Дорооболорун, сааскы кус булдун кэмэ. Мин дойдубар Уус Алдаҥҥа Кэптэнибэр бултуу-алтыы сылдьабын уонна сахалыы ырыа-тойук сүгүрүйээччилэригэр, ырыа куттаах дьоҥҥо, ырыаһыттарга ырыа күнүнэн, ырыа бырааһынньыгынан истиҥ эҕэрдэбин ыытабын. Ырыа киһини үөрдэр-көтүтэр, ырыа киһи дууһатын долгутар, киһи сүрэҕин ытатар-ыллатар уонна кылгастык ырыабын бэлэхтиибин. Үөскэбит үрэҕим биэрэгин сылайы симэх от сабыта Көрсүөхпүт сибэкки уонна мин үрүҥ түүн арыллан аһыта Көрөгүн соҕотох ол хатыҥ күн тахсар саҕаҕар нуоҕайыр, ол солко суугунас суһуоҕун тыалынан таранан нуоҕайыр. Ырыаны кытта бииргэ буолун, ырыа киһини кынаттыыр.